Axis octopus stretches out its tentacles in an effort to grab Greece. Obviously inspired by his Nazi master, Mussolini issued an ultimatum to Greece demanding complete surrender. An epic story of faith and courage under extremes of anxiety for loved ones suffering untold horrors in their desolated country. The priest has inspired them through the dark days, and the cheerful optimism of their leaders has kept alive the memory of happier times. My mother and I would play this little game where she would put things in a book and I would try to identify the page. And it was the middle of that thing that the bombing occurred. Απέναντι στα χωράφια οι άνθρωποι που ζευγαρίζανε αφήσανε όλα, μας έβγαλαν από τα σχολεία γιατί αρχίσαν και μπομπαρδίζανε. Παίρναμε και εμείς δρόμο και πηγαίναμε στο περιβόλι που φεύγαν οι ανθρώποι, μικρά παιδιά. It was somewhat abbreviated. We had desks and we went through a drill in case we heard airplanes, we get under the desk. Οι άντρες με μεγάλη προτιμία θέλαν να πάνε στο στρατό να πολεμήσουν τους αντάρτες στους άλλους. Η Ελλάδα φάνηκε δυνατή σε μια περίοδο που ο αντίπαλος ήταν τόσο μεγάλος και τόσο ισχυρός και εκείνο την ημέρα μου φαίνεται της Παναγίας ένα υποβρύχιο τορπίλησε το αντιτροπιλικό δικό μας. Και από εκεί άρχισε η αφορμή. August 15th in 1940 at 8:30 in the morning on the island of Tinos, hundreds of people were present to venerate the icon of the Panagia, one of the most miraculous icons in Greece. And to this day, we have thousands of pilgrims that go there every year. The Greek naval ship Eli was anchored in the port, and most of its crew was at the church to participate in the litany of the icon of the Panagia. Without any provocation at all, the Italian submarine Delfino fired 3 torpedoes targeting Eli and 2 other boats. 1 officer died along with 8 sailors, and 29 others who remained on the boat were wounded. Και από εκεί άρχισε η αφορμή, αλλά εισέδησαν μέσα στα σύνορα, από τα σύνορα από την Αλβανία οι Ιταλοί και άρχισε ο πόλεμος. When Mussolini ordered the attack against Greece after the heroic ohi of the Greek people against the invasion of Italy, the Panagia was behind the Greek forces and she was going to pay back the Italians for what they did to her on her day of Dormition. Όταν ακούστηκε ότι είπε το όχι και ότι θα έρθουμε σε εμπόλεμη κατάσταση, όλοι ενθουσιασμένοι με μια ψυχή αντιμετώπισαν το πρόβλημα δυναμικά, οι στρατιώτοι ενθουσιασμένοι. Να γινόμαστε υπόδουλοι λεγόταν. Θα πάμε στον πόλεμο. Το όχι, δηλαδή ο κόσμος όλος. Είχαν το πνεύμα του ελληνικού, του ηρωισμού, ότι δεν μπορεί, ας υποθέσουμε, η Ελλάδα να υποχωρήσει και να παραδώσει τα όπλα, έτσι αντιδράσει. Έτσι είπαν το όχι και άρχισε ο πόλεμος. Έφυγαν οι δασκάλοι, έφυγαμε και εμείς τα παιδιά, πράγμα που θέλαμε να φύγουμε από το σχολείο, χαρού, και πήγαμε στα σπίτια. Parthenoageo, that's where it's a school immediately across the street from my house. And a bomb fell there, and apparently it was fairly close to my house, so all the windows were gone. Έβλεπες τώρα να βγαίνουν στα βουνά και να προχωρούν με τα πόδια και με τα μουλάρια
να πηγαίνουν στην πόλη για να βρούνε με τι θα τους πάνε με στρατό μέσα σε ένα γάμο που ήταν όλος εκτός και ήταν Έλληνες και Ιταλοί χτυπούσαν με όπλα και χερομοβίδες επολεμούσαν. Σκοτώνονταν οι άνθρωποι. Οι γυναίκες όλες οι Ελληνίδες έφτιαναν φανέλες, κάλτσες, οτιδήποτε μπορούσε τα στέλνουν συνέχεια στους δικούς μας. Όπλα δεν είχαμε, αλλά τουλάχιστον είχαν εφόδια να προστατευτούν από το κρύο και πάλεψαν, δημιουργούταν, έγινε μεγάλο θαύμα, διότι όπως είπα η Παναγία παρουσιαζόταν και πάντοτε όπως είναι προστάτησα στο έθνος μας με τα τελευταία σύγχρονα μέσα πολέμου. Εμείς με λίγα όσα είχαμε εκεί πέρα ανταποκριθήκαμε και τους κατατορπώσαμε. Αυτό ήταν το μυστικό, έγινε το θαύμα του 28. Λένε ότι βλέπανε την Παναγία. Πως βλέπανε την Παναγία και τους φύλαγε. Τους εσκέπαζε, λέει. Και οι σφαίρες, λέει, περνούσαν από πάνω τους. Και δεν τους χτυπούσαν. Και περνούσαν μέσα σε κάμπο τώρα, ίσιο. Τους μπομπαρδίζανε και πηγαίνανε αλλού σφαίρες. Again, it is a well-known fact that many of our soldiers saw the Panagia, and there's untold miracles about her intervention during those very difficult months against the Italian forces. Αυτό το λέγανε όλοι οι άνθρωποι στο σώμα του, στην Παναγία. Παναγία μας βοήθησέ μας. Τι να μας βοηθήσει άλλο από το Θεό. Πολλές φορές Φερρυπίν τα αεροπλάνα βομβαρδίζανε, είχαν πολλά αεροπλάνα για οι Ιταλοί και πηγαίνουν αλλού και αλλού οι βόμβες. Αλλά πολλές φορές φανερώθηκε η Παναγία να τους ευλογεί, είδαν πολύ την Παναγία. Φερρυπίν ήταν ένας δικός μας που μου έλεγε μια ιστορία που ήταν εκεί, ήταν δύο κοντά. Και αυτός όταν ήταν στο στρατό εκεί απάνω, ήταν δύο, σε αμπρί, σε ένα οχύρωμα, δίπλα ένα στον άλλο. Είχαν πολυβόλο και παλεύανε. Και τα αεροπλάνα βομβαρδίζανε. Και πέφτει μια βόμβα, μπαμ, μέσα στο λάκκο εκεί που ήτανε. Λοιπόν, σκοτώνει αυτό που ήταν, μέσα ανάμεσά τους ήτανε. Σκοτώνει αυτό, τον έκανε, και αυτό ούτε τον πήρεξε καθόλου. Τίποτα, τίποτα. Μόνο πέσανε πάνω τα χώματα πάνω του, τίποτα άλλο. Μεγάλα θαύματα γινόταν. Ήταν κάτι που δεν μπορεί κανείς να πιστέψει. Πώς δεν μας εχμαλωτήσαν αυτοί τότε. Ήτανε του Θεού. Ήταν της Παναγίας. Οι γυναίκες εγγυρίζαν και κάμνανε εξοκλήσια παρακλήσεις. Συνέχεια. Όλες οι γυναίκες. The very pious Lieutenant Mr. Nicholas Gatzaros. His report about the Panagia's appearance is presented and archived in Protocol TT-712 on March 3rd, 1941. Lieutenant Nicholas Gatzaros to the 40th Platoon of Evsons herein. Yesterday, on Sunday, March 2nd, 1941, around 8 p.m., I walked to the nearby encampment of the 2nd Company of our battalion. It was as if some mysterious power was pushing me there. The air had already ceased blowing and the sky was full of stars. Upon my return to the tent, I had not yet taken more than 10 steps when suddenly a woman wearing black and having a most modest and beautiful appearance appeared before me and stopped me in my tracks. I automatically assumed a semi-kneeling position to embrace her right hand. My eyes were tearing and my feet and hands were trembling from the wealth of emotion for quite a while. At some point, I heard the Panagia say, "I am the Panagia. Do not fear, my child.
I appear to inform you of three things which you should always remember. The present act of war, initiated shamelessly and without cause by Italy against Greece, will find Greece victorious as per my will. Number two, this act of war was proclaimed against Greece so that the world may know that its spiritual cause is the Greek people's departure from their Christian faith. Thus, the Greek people need to repent and acknowledge that there is a supreme authority that governs and pervades everything, including the laws of the universe, a God who most triumphantly proves his existence through the frequent miracles of the saints of the Church of Christ. Number three, that the world ought to learn that justice always prevails over violence. Under my protection, the Greek forces will be victorious. Έχω διανύσει 10-15 μέτρα, μου φορσάζει. Δεν γυναίκα. Λέγω τι θέλει αυτή η γυναίκα μου. Μη φοβάσαι παιδί μου, μου λέει. Εγώ είμαι Παναγία. Είμαι η Παναγία. Οι πόδες και τα χείλη μου έτρεβαν επί πολλήν ώραν. Ήκουσα να ομιλεί, είμαι η Παναγία. Μη φοβάσαι παιδί μου, είπε, καθότι υπό την προστασία μου ο ελληνικός στρατός θα νικήσει.